Mayam taram noksari loinana channel asina ngasi thagat sagadoriba wari asi Manipur gi adugumba history ga mari leinaba adugumba wari amani loinana hariba wari asi yamna nungsiba adugumba wari amani akhoi history da yamna mari leinaba chahi taret khuntakpa ga mari leinaba adugumba wari amani loinana ngasima akhoi chimbung wari oina leina huduna kinariba adugumba mafam amagi matangni hariba wari asi Amudon Ching haidana lairiba Ching asi matangda Amudon hariba si kanano ngasi video asi khodol tamjagi doribani hariba wari asi channel asina thengnajaba larik amadagi toktok saraga mayamda khodol tamjagi doribani history ga mari leinaba maramna inkhlagliba naharol singda kanagani khalaga channel asina thagatchabani haidana haijari asoiba ranba yaurabasu uhoba khanghoba magnataba maramna ngakpigani haidana haijari video si meng taminasi ingsok 1819 gi chahi taret khuntakpa adugi matung tarakpa matam haibadi ing 1935 aduwai gi matamda chahi taret khuntakpa matung chahi chamaga tara hela phawba lamdam masida mamangi thokiba thogdok ka mari leinaba wari kaya ningsingnari ngarang ta thokiba thogdokum kaunadri matam asida Manipur pumbagi missing asi lak manga yaudri ingkhol chaunarami yum kunglamdi ingkhol khoding wafal upalna thalammi ingkhol da mana masing watana phanglammi thong thaknaba mana masing mai thanaba sing leinaramdi ingkhol gi usawasana adum thanarami kari amu hairuni mi siraga puloinaba sing leinaramdi ingkhol da hauba haikreng pambi ama yalaga khaidok hekta poloinarami wapal upalna kungna hauraba ingkhol marakta moirang khomdagi chinga tana chaliba haujikki Indo Burma road asi state highway oiramdi state highway lambi achowbudi moirang khomdagi Imphal Torel torbalomda singjamai kaithel takhiba asina oirami singjamai supermarket hana ching oina lerami chinga singsu gari ama chatpa yaba mukta ching karakta lami macha amana singjamai romda Thobal Kaksing Palen takhi lambi masa amana chinga makha herangoi thonglomda mayai lambi takhi chinga singasi amatta oirambadagi mayai de kakthatuna lambi semkhibadagi chinga singasi ani thokhibani mi chikpa matam haibadi numit yungba sandhya yachangba amadi ahing nungyaida chingya lairembina chingdol asida phamduna mabu thauchadaba kana chadibage asumna yengi numit yungba matamdadi maga pisum lairembiga hik kaine duna phaminei haidana hainei numit yungba matam sandhya yachangba matam amadi ahing nungyaida kanagumba naitom chatpa mina chingdon sida yenglubada chinga lairembi leiramba urabadi lairembina makhut hattuna mabu manakta kawi karigumba miduna chatlurabasu lairembige manak chugyaw yawbu ngamlamde karigumba nunganbana hankrabadi midu wanthaduna tai haidana hainarami chinga karak lanthoklaga haitharaktuna herangoi thong lalaga mayai lambida ningthemcha karong tai mafam asidagi langthabal khun tadri phawba ahangba lampakni lamhangdu pochai munba mi yamna lei aduna mayamna kinai nungthil bobokta phawba mi naitom isat chanade mayai lambi asi herangoi thongdagi yangthang lairembi phawba nambun toren mapan chatli torel wangmada kaibung langthabal sing haibok sing lei asum laklaga langthabal kunja langthabal lep lalaga phuramakhong yawi phuramakhongda Amudon Ching haidana amalei hariba mafam asibu Amudon Ching haidana khangnei mafam asida karigidamakta Amudon Ching haidana kaunaribano habigi matang aduni ngasi channel asina thamjagi doribasi ching sigi manakta khudong thiba nanglaba fattaba mina pha punba tawbiraba nupa natraga nupina aibu amukta kanbiyu Amudon haina kaurabadi makuta thang paiduna sangol khurup thaurakani aduga fattaba miyoi sing adubu
hatuna awaba taraba mibu kanbi haidana hainarami maram leitana kaurabadi kauriba mi adu mahangna amuk laknai haidana asumna kinarami tawhaidi haidana mahakki maming asi kaunaramdi kanagumana mahakpu hek kaurubada chingi nungchup thangba nakalumda lairaba paklaba lobuk lamhang adomdagi akanba nunglui nungsit ka loinana songol khurup thaubugi makhol tai haidana hainarami loinana amu phizul setpa amubu kuget khadang chet langna yetpa wang chaurba akanba nupa ama makhutta thangsang ama pairaga haira duna changi haira duna lai haidana mayamna yamna kinarami masini ing 1935 aduai matamda hariba Amudon Ching asida mayamna kinaramba Amudon ge maramda mayamna ngangnaramba sing adu mayamda khara thamjabani hariba Amudon asi kanano haibaduni ngasi channel asina thamjagaduribasi aduna chahi taret khuntakpa matamda Hera Chandragi adugumba lusingba ama oiba tengolakta lusingba ama oina oiramba adugumba pathau amagi warini mahaki wari asi hariba chahi taret khuntakpagi matamda karam tawramge habadugi matangda mayamda thamjari pathau Amudon yambung takpisi sanayathang laloi ke adi sure nahaki mikok kundi sure yambung Amudon amasung dakoning thau Hera Chandra anina sanaramba warini sahi taret khuntakpa manungni ing 1819 loiramdaida awa senapati ani pakhawan amasung kanewana lusingduna masing thingamdana yamlaba awala migaloinana Manipurda landarakhi awaning thaugi matengna Manipur gi ningthau oikhiba marjit ki mathakta awana landarakpa asi awaning thauna marjit pu magi makha ponba ningthauni haina khanba aduga marjina masabu awagi mateng laururabasu Manipur gi maning tamba ningthauni haina khanba mot khenaba asidagini awana landarakle tabada marjit maharajna maitai tengol puduna poinu thagi nini panba nomaijing numita awaga lan thengnanaba khongsankhi mangani panbadagina taragani thoini panba fawba akan balan thengnaraklabada masing yamlaba awalan mina lakcharaduna maitei tengol maichire leipak kaire marjit maharaj mayang leipakta chenkhre Manipur leipak khuntak lansire ningthau khubam gi landa manawnupa marjit ki makhutta maichiraba maitei ningthok jorjitna mayang lamda chenkhiduna magi khongloi kya matung inakhi marjit maharaj na palingaida magi thoksil kayana Manipurda laibada khodong chadraba matik leiba ningthemcha kaya gambir narsingha yauna makhoi khongloi kaya ga loinana hanana mayang leibakta changjafam lauduna leikhirabani khaibung taraba pundraba maitei sing awana irai laina maithiba pikibani mai paklaba awala mina ot nairabada lusingba leitraba mitai kayana chingda khongjai kabui anal chothe kom tangkhul mau maram makhoigi ngai leiba mafam singda thaiduna leinakhi kaya amana umang wamung ching manda lotuna leinakhi kaya amana awana phaduna awala leibakta pusinkhi asumna wakching thada maitai lak ahum hena awala leibakta senapati pakhwana pukhi hainabulai makhoi pumba makhubakta yairina lengaga chingduna pukhi ningthokpa andrabada praja pumba unung wanungda lot khirba lebak asida awa senapati kanewunna luchingba awalami lising ani lebak chaba oina lehauki makhoina kangjeibungda tengol saduna leirami aduga auba maiteibu ot nairami mamagi mathadige macha mullaga langkhatuna tana lengduna hali angang kaya emungda hoijillaga thong maning mamang lonchillaga morok mai thaduna hali asumna awana ot naibida maitei amata leiba ngamdraduna chahi taret chupna Manipur khuntakle maitei lanmina maichiraduna marjit maharaj na langaiduna mayang leibakta chenkraba matung leibak ningthok pandraduna kangkhong chairaba amadi lan ngamlaba awala mina ot naiba haurakpada
ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡ ꯂꯩꯕꯟ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏ ꯍꯥꯎꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯗꯥꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯗꯥꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖ ꯕꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯃꯤꯀꯥꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯥꯏꯕꯨꯡ ꯇꯥꯔꯕ ꯄꯨꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩꯕꯨ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯤꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ꯫ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯆꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃ ꯗꯥꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯣꯟꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯀꯟꯕꯅ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏ ꯍꯥꯎꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯒ ꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯏ ꯀꯨꯟ ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯁꯪꯒꯣꯜꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯃꯠꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤꯗꯪ ꯁꯨꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯖꯨꯒꯣꯏ ꯇꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯦꯡ ꯄꯨꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯨꯜꯍꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯗꯤ ꯄꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯐꯧ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯄꯪꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯍꯦꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕꯤ, ꯂꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯀꯧꯕꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ, ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯗꯥꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯃꯥꯄꯟꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯋꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯥꯟꯗ ꯂꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯍꯧꯗꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯌꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯅꯩꯗꯅ, ꯃꯗꯨ ꯑꯋꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯊꯨꯡꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯧ ꯆꯦꯡ ꯄꯨꯕ, ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏ ꯍꯥꯎꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ 500 ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒ ꯑꯉꯣꯝ ꯁꯨꯕꯨꯅꯥꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯡ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯑꯀꯣꯏꯖꯥꯝꯕ, ꯈꯝꯕ, ꯃꯌꯦꯡꯕ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯂꯕꯪꯒꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯂꯥꯡꯕ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯝꯖꯤ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯪꯆꯦꯟꯗ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ 200ꯗꯤ ꯍꯥꯠꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ 300ꯗꯤ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯏꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯨꯜꯍꯧꯕ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯎꯅꯨꯡ ꯋꯥꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯌꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯇꯥꯎ ꯑꯊꯧꯕ, ꯔꯥꯖ ꯕꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯇꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯔꯥꯖ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯃꯤꯀꯥꯅꯕꯗꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ
Maraibak ningba athau macha leina yegnaba awagi makhutta karamna manghan sige yegnaba awana ot nairiba ireibang masa singbu kanbata natana yegnaba awa singbu tanthoktuna ining tamba ireibak Manipur oihannaba aikhoigi tawpham thokpa ithawni nangumba maraibak ningba machana thanna leiriba leibak asina masi pangthokpa karigi ngamloidagi hojik phawba nangi nanakta leiriba laloi sing tharaga akhoi maraiba ki damak mathwai katlaba mi chanipandi shure adubu changoldi yankhai khakta marai nongmaisu taragani thoi khaktani akhoi gi leiriba yengnaba awagi lanmidi lakh ni lebak chaba lami lising anisita natte adubu lingjel manaraba maraibak ningba lamibu thingbinaba yengnaba malemda leiti adumoinamak nahaki laloi masing khara henganaba achangba mi khara thisi aishu khuju khulai mi achangba khara henganaba tauge yambung gumjau taba maklang lomdagi lakle hai ai maga unaduna punna awa thengnanaba honarurugi asumna dako ningtho hera chandra chatki dako ningtho hera chandra bu magi tengol lamina Manipur gi ningthoni haina ikai khumnei magi lanthong sinba heiba akiba leitaba mathongna bu awala migi sanapati kaneunna ki hangoi ibungsi hera chandra mahakki mayambung gimjau tabaga unare punna awaga lan tawbada mahaksu yare mana purakpa sangolani kabak thang manga amasung nongmai ahumsu manawdi pithokle adubu madi awagi sanapati kaneunda sangjaduna Manipur gi ningtho oige haina chatkhre manaw nupana khambasu yakhidri dako ningtho nu hairamba matung ina amudona laloi masing henganab honarki awa senapati pakhwana wakching thada phaduna awa tan phukhiba maitei lak ahum adugi maraktagi maril leiba nupa kun lon chilakpada manga amadi awana phahore makoy adugi maraiba kamdau khrabunu khangde adubu tara mangadi Manipur tampakta tarakhi makoy gi marakta chada thakta chilakpana wabana masa soklaba mangadi makoy gi mari mata thingnaduna umang wamang da lotana leiba marakta yawkhre maril leiba masamu phaba tara amadi amudon ga thengnaduna magi laloi oikhre chingda manda lotpada awagi miyot menei khangba ngamdraba laman khumningba metei pakhang tara amasu amudon ge laloi oiduna makhoi punna yangkhai sukhre mapangal leire amudona magi ching asi lanban onthokle aronba surung aronba lambi yengnaba lai lakti yengnaba mafam awangba u pau mathang phaunanaba aronba makhoitana khangba ataina khangdaba khonjel khonthok khudam hogdoktuna chanahalle mafam chabada lan lumpham lan handokpham surungi lambi semkhre khulai thampham mafam ani ahum thokna semkhre lan tampham khulai oraifam aronba thampham magi laloi sing matik mathongna leiba oihalle mahakki lansang ngakpa mi thanamlaga laloi kunthra loinaduna awa lanthengnariba dako ningthau hera chandrigi mateng pangba chatpasu ngamle adubu magi maroiba thabak yengnabagi makhuttagi awaba taraba mi singbu kanbadi sungtok toklamde asumna yenjang na pithiba chengpuba naitom taraba kanagumana fattaba mi thengnaduna awaba taraba matamda amudon aibu kanbiyu asum haina kariguma laurukpa tarabadi chinggi napom amadagi hekta nonglai nungsit kumna sangol khurup thauduna paithorkani aduga fattaba mi sing adubu tanthokduna khodong thiba nanglaba adubu kanbigani asumna amudon gi thorang sing asigi pawasi Manipur gi kachin koya phawba sandoki mi pumbigi masindagi sonaki ibungsi yumjau tabana awa senapati kanewunda changjarabada kanewunna mangonda phawlawruchu hairami maramdi awalami yumjau tabana mabu thaja hannaba awalami chama puduna sengmaidagi phaw purui madu ubada kanewunna harawrami yengnaba hera chandrabu ngamlabadi ningthau sembigi hairami yumjau tabana hera chandraga lanthingnagi haiduna kanewunna piba sangol nimfu nongmai kun thang ani lauduna ingagi mangani panbada khongsalakuna hayenda hera chandraga unaki makhoi ani tinakhre awala mikun hale arembana chienkhre
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯈꯣꯝꯗ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟ ꯁꯥꯏ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕꯅ ꯈꯣꯃꯤꯗꯣꯛꯇ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟ ꯁꯥꯏ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯏꯉꯦꯟ ꯊꯥꯗ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩꯗ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟ ꯁꯥꯏ ꯑꯋꯥ ꯁꯔꯗꯥꯔ ꯑꯃꯨꯄꯥꯜꯀ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯃꯨꯄꯥꯜꯄꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯂꯕꯪꯒꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ 10 ꯐꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃꯩ 30 ꯂꯣꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯃꯦꯔꯥ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯊꯥꯒꯤ 13ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯋꯥ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯄꯥꯈꯋꯟꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯥꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯛꯆꯤꯡꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯋꯥꯕꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯕꯥꯟ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡꯗ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯟꯗ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯊꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ 9 ꯆꯨꯞꯅ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝꯕꯨ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 9ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯛ 3 ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯄꯥꯈꯋꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯅꯦꯋꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯛ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯪ ꯁꯣꯛ 1819 dagi 1824 ꯐꯥꯎꯕ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯔꯁꯤꯡꯍ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯣꯏ ꯁꯤꯡ ꯖꯥꯗꯨ ꯁꯤꯡ ꯔꯥꯘꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯂꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯖꯪꯒꯜꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤ ꯗꯥꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯌꯥꯡꯂꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯕꯟꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯃꯤꯑꯣꯠꯄ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯈꯤ ꯌꯦꯟꯗꯕꯣꯒꯤ ꯁꯟꯙꯤ ꯁꯍꯤ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯪ 1825 ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯎꯗꯝꯅꯈꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯀꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯐꯤꯗꯝ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯈꯤꯗꯦ ꯆꯤꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯕꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯣꯡꯒꯣꯜ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕꯇꯗꯤ ꯃꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯀꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯅꯩ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯤꯡꯌꯥꯁꯤꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯝꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯍꯩꯗꯅ ꯊꯝꯖꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯗꯥꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯖꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯖꯔꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯖꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯍꯧꯕ ꯈꯪꯍꯧꯕꯃꯛ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ
ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ